Angku Datuak Angku Talam, Angku Katik Marajo, Angku Sutan Makmur, Angku Sutan Majenda, Angku Sutan Bainun. Ulak kapua himpunan sambah kabake Angku Sutan Bainun. Dari Japun nan dak ka Japun, Cino mambaok pacah balah, naiaklah anjuang ka Suranji. Ampun ambo baribu kali ampun, ampun kapado Allah, salawat jo salam kapado Nabi. Kasah ambun, kasah biludu, baturap bajaik tapi, basulam jo banang ameh, alah tajamua di ampaian. Ampunlah ambo kabake pangulu, nan saedaran duduak di tapi, nan salingka madok ka tangah. Jo salam sambah ambo muliakan. Angku-angku niniak mamak nan gadang basa batuah, nan baurek sabana cukam, nan bapucuak sabana bulek. Ka pai tampek urang batanyo, ka pulang tampek urang babarito. Sataruihnyo angku-angku imam sarato katik, bila jo maulana. Urang nan tahu jo kitabullah, urang nan pasiah jo undang-undang. Kok siang dirintang jo pitunjuak, malam dirintang jo pituah. Pasiah tahu di ala dengan aram, sarato sah dengan batil, sarato nan disuruah jo nan dilarang. Angku-angku cadiak pandai, alun takilek lah takalam, bulan lah ganok 30. Alun diliek nyo lah paham, raso lah tibo dalam tubuah. Sataruihnyo, angku-angku, bapak-bapak, saudaro-saudaro, hadirin yang berbahagia, para tamu yang duduak di ateh rumah kini ko. Ndak ambo bilang tuah surang-surang, ndak ambo sabuik gala masiang-masiang, rila jo maaf ambo mintakan kabake Angku Sutan Bainun. Mano Angku Sutan Bainun? Tapek di ari sahari kini, yo baundang angku juo, saukua mangko manjadi sasuai garih jo paetan. Kato surang kan iyo babulek ti, kato basamo bapaiyokan. Apolah nan ka dipaiyokan kini, kok lah suruik paluah di kaniang, kok lah lapeh harap jo jariah. Salaku kami silang nan bapangka, karajo baiak nan bapokok, nan manatiang maidangkan alek nangko. Ka mintak sipaik kami kabake angku. Anu kami lalukan dalam kasempatan kini. Saibaraik urang bajalan, kok bajalan lah nak maansua langkah, kok babiduak lah nak maansua dayuang. Kato sabuah lah nak manyabuik, rundiang ciek lah nak mangatangahkan, tolong dek angku maedakan tu pasambahan bakeh angku. Sampai. Tabilang alah. Lain tu. Iyolah. Itu kebenaran nan kukatakan tadi tu, walaupun sarato tanah dia tinggal mandanga, tentu ka mapaiyokan dulu. Mananti apo? Lah sampai, Angku Sutan Bainun. Sasuai baundang angku juo, saukua mangko manjadi sasuai garih jo paetan. Kato surang kan iyo babulek ti, kato basamo bapaiyokan. Baa dek angku kini urang nan arih bijaksano, alun takilek lah takalam, bulan lah ganok 30, alun diliek angku lah paham, raso lah tibo dalam tubuah. Mancari bulek nak nyo sagolong, picak buliah nak nyo salayang, nan bana tantu dipakatokan. Baa satantang itu, kok kato alah bajawab, gayuang alah alun bakumbalikan. Aratinyo mancari bulek nak nyo sagolong, picak buliah nak nyo salayang, nak angku elo kato jo mupakaik mananti malah kami. Insya Allah angku ah kami nanti malah. Baiklah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Angku Datuak Marajo. Angku Datuak Paluasa. Angku Datuak Salam. Angku Katik Marajo. Sasuai pulo kini ko, karano bisiak kadangaran sampawan. Artinyo pihak dari Sapangka nak baiyo jo awak, artinyo tamu nan lah duduak kini saedaran kini ko, untuak malalukan atau manyampaikan sapatah kato dari pihak Sapangka. Nah, sia yang Angku Marajo, Angku Paluasa ka mambaliakkan, nah, samo mananti kami. Itu Angku Marajo, Angku Paluasa, Angku Katik Marajo. Jadi, Kak, sebenarnya, sampai, Pak. Karena tentu ya, Pak, Iyolah. Manyampaikan kato, kato umpamonyo, itu gitu bana. Batua. Baa kini ko dek karano umpamonyo batang tantak kini ko ranting tumbai itu kalau kita kini ko, yang perlu kami kini ko, itu seperti kami. Iyo. Baa kami kini ko, rasonyo pakai tak betul kan, kok terus tak boleh, kenapa salah tu pulang kita? Sampai tu. Jadi lah tu, walaupun ambo tingga pampan kabul namonyo, cuman kalau baliak ka pangka itu mana? Tapi namun demikian, Ku, Tampang tibo dan nan elok, mamakai macam tadi. Tapi kok tibo nan buruak, samo sampai lai ko tu, Bah. Insya Allah, Bah. Kok tatukuik samo, tadi apo? Dilantang samo nan di aia. Yo. Mah, ko Sutan Barajo apo? Oh, Haji Mudo. Lain ko. Lai pulo, wakatu tadi, ambo barilah, artinyo, wakatu kesempatan tu jo, kan. Kalau lai, yo, apo, gawa tupai dek apo, dek buah, kalau lai kumbang dek bungo, baitu mah. Iyolah. Namun, ambo kato mufakat kapado baliak ambo, apo namonyo, ambo jo nan ka mambaliakkan. Pak Angku Haji Mudo. Lain. Namun demikian, kesimpulan, mufakat kami nan hadir kini ko, artinyo, apo nan ka ambo sampaikan, sifat manunggu kami, artinyo, kami makan janjang, makan naiak, kami buka pintu, lalulah ka tampek ko. Itu sajo. Sampai, Gus Pembina. Alhamdulillah. Datuak Pangulu Basa. Datuak Marajo. Yo. Datuak Pangulu Kalam. Datuak Katik Marajo. Angku Sutan Bainun, pulang ka apo nan sambah bakeh. Ampunlah ambo ka bakeh pangulu nan gadang basa batuah, nan baurek sabana cukang, nan bakuciak sabana bulek. Angku-angku niniak nan mamak nan gadang basa batuah. Sataruihnyo angku-angku imam jo katik sarato bila jo maulana. Angku-angku cadiak pandai, nan duduak saedaran, nan samo-samo ditanai dek lantai, samo-samo disungkuik dek atok. Nan duduak saedaran di ateh rumah tanggo kini, sampai ambo mangarang mangko sambah ka bakeh Angku Sutan Bainun. Manyo Angku Sutan Bainun. Partamo sakali, atehnyo namo, silang nan bapangka karajo baiak nan bapokok taradap diri ambo kini ko. Bukannyo ambo bijak dek bakato, bukannyo ambo capek dek malinteh. Sasuai bak undang angku, tibo di suku indak bisa dianjak, tibo di malu indak bisa diagiah. Aratinyo, satantangan diri ambo kini tu, indak nan jauah, tantu nan dakek, indak nan dakek, tantu nan jauah. Aratinyo tapek di badan diri kini tu, bagi-bagi indak bacarai dari pihak kaluarga suku Sungai Agung ko. Bakalaluan daripado itu, satantangan ambo katangahkan, saibaraiknyo lah bulek kato jo mupakaik, putuih iyo jo parundiangan dari silang nan bapangka karajo baiak nan bapokok taradap diri ambo. Kok ujuang tangan bakeh manyambo, ujuang lidah bakeh manyampaikan taradap angku-angku nan duduak saedaran pado hari kini. Bakalaluan daripado itu, satantang nan ambo katangahkan, kok tasabuik di nan bana, tantu ka samo ka kito pakai. Kok tibo di nan bukan, wah, tolong anjak ka nan bana. Basataruihnyo daripado itu, aratinyo, pado kasempatan kini ateh namonyo silang nan bapangka karajo baiak nan bapokok. Kapado angku-angku nan sararak sabalun tibo, nan satandiang sakaduduakan, nan samo-samo taselo tasimpuah di ateh rumah tanggo nangko. Sampai ambo mangarang maantakan sambah. Bagi kami salaku silang nan bapangka karajo baiak nan bapokok. Kok datang angku indak tasonsong, duduak angku indak tapabasokan, patuik di ateh takabawahkan, patuik di bawah takaatehkan, ipa jo bisan taparampiakan, ando sumando tapadakokkan, rila jo maaf kami mintak. Basa tantang kakilafan, iyo bak kato angku juo, sarik balego di nan sampik, sarik batenggang di nan indak, baitulah kondisi pado saat kini ko. Bakalaluan daripado itu, ateh namonyo panantian pado kami kini tu, tadapek cucua jo panjuiknyo, kilaf jo kilapatnyo, nan patuik tasabuik indak tasabuik, nan indak patuik tasabuik lah takatangahkan, rila jo maaf juo kami mintak ko. Bakalaluan daripado itu, tapek di hari nan sahari kini, maso nan baiak ari nan katuju, sasuai dengan bulan jo masonyo, baraso pado saat kini, alhamdulillah, kito lah mamasuaki 5 Sawal. Aratinyo bana, ka ganti basilaturahmi, manapiak bandua, maningkek janjang rumah tanggo angku masiang-masiang. Mako itulah niaik jo mukasuik kami untuak maundang mahadirkan angku untuak duduak di ateh rumah tanggo nangko. Aratinyo, manjalin hubungan silaturahmi, mudah-mudahan silaturahmi tapaliaro salamonyo. Bakalaluan daripado itu lai, dengan harapan, dengan salasainyo kito malaksanakan ibadah Ramadan, mudah-mudahan sajo amal ibadah nan kito lakukan ditarimo oleh Allah Subhanahu wa Taala dan dibalasi dengan apo yang lah Inyo janjikan, dan dibebaskan kito dari doso-doso nan pernah kito lakukan. Dengan harapan kepada Allah, mudah-mudahan Allah mambukakan hati kito untuak malanjuikkan ibadah kito labiah baiak daripado maso-maso salanjuiknyo. Baa bak kato angku juo, urang Padang mamunta banang, dipunta-punta dilipek lalu dipatigo. Indak lai elok dirantang panjang, elok dipunta nak nyo singkek, singkek sakiro ka paguno. Malah ruponyo, kok pandangan jauah dilayangkan, pandangan dakek ditukiakkan, di tangah-tangah kito basamo, lah taidang nasi nan ka tangah, aia sarato jo paminumnyo. Nasi talatak jo pamakannyo, aia taidang jo paminumnyo. Kubuak gadang mamacah ruang, langkok baisi kasadonyo. Kok tibo di piriang lah babilang lusin, tibo di galeh lah babilang kuah. Aratinyo, bagi kito basamo, nasi talatak di pamakannyo, aia taidang di paminumnyo, sabuliah bali jo pintak, mintak dinikmati manuruik rasaki masiang-masiang. Namun ciek di kami nan marusuah, Angku, kayu basah nan basorongkan padiahlah mato jo asoknyo, antah kok lambiak, antah kok matah, rila jo maaf kami mintak. Bahasa tantang pamakannyo, lado ditanam ndak kunjuang tumbuah, garam nan jauah di pasisia. Antah kok asam raso samba, antah kok kurang padeh raso gulai, rila jo maaf kami mintak, Angku. Baa kalaluan daripado itu, saibaraik urang ka balayia, kok kapa lah sarek jo muetan, tingga dek Angku malayiekan, tolong dek Angku malayiekan, iliklah palayaran dari sinan, sairiang kami dari siko, Angku. Lain ko. Kemudian, bakecek-kecek Angku juo. Ko masalah makan katonyo ko, anak. Pas datang kami lah duduak di tampek masing-masing, alhamdulillah, lah kami duduak di tampek masing-masing. Kemudian, untuak kalau tibo di rumah kami suruah makan jo minum, kami macam mana? Iyolah. Tapi namun demikian, Ngku, walaupun makan, kok ado pulo nan puaso anam kini ko, nanti kami bayar dulu, Pak. Bah, mana jauh? Pulo basah. Iyo. Angku Imam Puncak pulo. Angku Katik mana jauh? Yo, artinya awak sudah kini duduak di tampek masing-masing, makan minum pulo. Ini pun mencari ke ado pulo puaso anam kini. Nah, tu, tolong makan aku. Yo. Itu bana. Batua. Tapi kito, dek gabak diberikan oleh kaujian, paneh di kecewa paneh. Iyo. Ini pada gabak dulu, sama-sama dia istilah buah. Sampai ko, banyak ko pangka ko. Iyo. Maaf ko. Iyo. Kito mulai sajo di sini lah. Betul. Kalau dibaliakkan. Maaf ko, Rajo Mudo. Baik ko. Ruponyo, alhamdulillah, artinyo alun-alun puaso anam ni nampak. Ado tambah puaso ko. Tapi menurut Pak Ungku Marajo tadi, andaknyo sapangka, jan nanti kami makan sapangka nok sajo, tu ndak perlu lamak kami. Nah, sakitu yang baru terima. Sampai Angku Sutan Bainun, lah sanang rasonyo ati, lah sajuak rasonyo kiro-kiro, kandak lah buliah, pintak lah ka balaku. Namun sapatantang pun baitu, bakandak pulo Angku kabake kami, sairiang pangka sarato alek. Insya Allah, Angku, kito ambiak piriang, kito basuahkan tangan, kito mulai jo bismillah, Angku. Nah. Lanjut. Lah, lah, pas, pas, pas. Bang, cubadak salah, Bang. Ibu dan Jabang lah. Ya, ya, ya. Jadi, Bang. Basamo.